жан, арамызда жатқан мынау зербелдікке қарағанда екі үміз асау ақ жайықтың екі жақ жағасында тұрғандай көрінеміз бе? Әкем мені сенің еліңмен достасуға жіберген жоқ, шауып әкелуге жұмсаған. Онда сенің ел шабатын жасағың қайда? Мен бейбақтың арманы жауластыру емес, елдестіру. Әке шешем мені келін келді демейсің, кесір келді деп қарсы алар. Ал қыз Жібектің келін болғысы келмесе, өзің не айтар едің? Ел арнада.